Þú var bara yfir og yfir. Óskar, já, tilbúinir. Ég upp byrjun. Viktor, þú taka miðuna. Áfram í þér! Davíð, komdu. Davíð, hleyptu mig yfir völlinn, allt í lagi. Óskar og Sindri, við komum aðeins framar, við erum með boltan. Já, komdu bara fram og kallum mig. Þetta og Óskar, Martin og Ræði. Og ég fyrir að vera með Dómari, getur þú staðsett þig hinum megin helst? Eins mikið þú getur. Takk. Þú ert að brjóta. Það verður að vera bara við boltan. Já, hann getur eftir boltan þeim megin. Hann vil fá að vera í mynd, eins og aðeins. Já, þá sjáumst þið framan í þessu. Manuel. Ég sé þessi bólur smettpassar á hann líka. Já, náttúrulega. Wow. Það er bara snill sem hann. Já, þetta er kannski eina sem er með hérna bílna. Já. Ekki sénsar. Það er tilbúinn. 90 sekundur, þá kemur þú inn á. Allt er gott aðeins. Óskar, Sindri Þór. Sindri Þór. Óskar, ekki alveg náttúrulega. Komdu frá hans fram að. Og Reykja. Snorri fram. Já, Viktor, hvað er fórtinn? Ásgeir!
Skemmtíð. Gott Óskar. Jón. Flott, þetta fast. Óskar, mannstu, Óskar, hvað áttu að vera? Rétt inn á. Bara stanna. Já. Þetta búin að setja þetta. Allt góður. Davíð, hugsaðu þig. Stóksvarður næstur í gæðin. Gott, Sindri. Frábær vörn, Sindri. Já, alla leið Viktor. Davíð, þú ert að hjálpa þér. Flott, Viktor. Davíð, hlusta. Spila. Viktor. Andrés, nei, rólegur Andrés. Þetta er þinn. Ásgeir. Flott, bara bóra með það. Alltaf húr ekki að vera með það. Óskar! Reykjum Óskar, bara með sjálfur. Gekka sko þarna. Frábær, svo sjálfur bara. Andrés! Góðu! Manuel! Já, Reykja, sjáðu Jón! Spila, yes, og lengra, spila! Offside, Sindri. Reykja ná! Davíð, Viktor, fylgjast með, boltinn er í leik. Já, Davíð, duglegur. Davíð, tilbúinn. Halló! Spila! Hey, Davíð, hugsaðu þig. Og Viktor, gå í hann, Viktor. Og Davíð, gå í hann. Ejó, einhvern sekti. Fyrir laus! Flott, Viktor. Davíð, passa þennan hérna. Reykja inn á! Gott Jón! Fljótur og hugsa! Óskar! Sjá yfir! Snorri, Manuel! Fljótur og hugsa! Óskar, sjáðu hínum megin. Ekki báðir. Frábær spil, strákar! Sindri með, Óskar, komdu út. Óskar, komdu út hérna. Og vinnum aftur! Hei, mæta! Áfram með þig. Frábær barátta.
Manuel. Ásgeir. Saman. Jón. Let's go. Góða sendingu. Yes, senda. Flott Davíð. Aftur Davíð. Næsti. Viktor, getur. Þú þurfa að dekka svo. Dekka. Kemur Ásgeir. Góð hugsun. Spila! Yfir! Davíð! Óskari! Hvernig þú að dekka í þér? Sindri með þér. Finnum hann aftur. Viktor Dulur. Yes, Manuel, Artur.
byrjað. Það er ekki hotspita hérna fyrir okkur. Við erum bara hotspita hérna. Alltaf! Þetta komið á kýru! Áfram! Ekki leiða um að spila! Burt með bolta, Lína! Burt með bolta! Burt með bolta! Áfram Steinn, áfram Embla, áfram Fandís, áfram Silja. Steinn á Siglunni. Og Sigrún með. Sigrún fótboll. Fandís, duðleg. Fara hérna, klára.
Nei, starta og dekka stelpur sem eru að taka þetta. Nei, herri, já. Sigrún, taktu! Eigum við ekki? Sigrún, káir á bolta! Norður! Sjá! Sigrún, sjá! Sigrún, upp og sjá! Já, og Nóra Björn! Þú ert á vinstri kanti, kannski þá öll umspörtun á vinstri kanti.
áttu 5 skot, það áttu líka. Skorar Marka bara fram, Marteinn,
Darri! Spila! Aðsteinn! Aðsteinn, framar! Kasta Aðsteinn! Ólafur, skjóttu! Þú ert tilbúinn. Hlaupa! Nei, passa sig! Hún á móti! Rúna! Daniel! Koma inn á núna, sko, meðan hann fara út af sig. Það er pásu, já? Ok, Steina, fyrir. Bara inn á. Horfa! Koma! Aftur á! Komið með! Sóknina! María! Þetta er Alex hérna fyrir aftan. Já, harður! Aðsteinn, svift á stað! Aðsteinn! Maður! Aðsteinn, kom í hann! Aðsteinn, farðu fram! Kemur! Vel varið, Ólafur! Vel gert, Steinar! Steinar, oft til Pálmi, vel gert. Vel valið. Vel gert, Steinar. Já, sjálfur Darri! Pálmi, tilbúinn. Vel gert, Pálmi. Stattu. Stattur. Stattur, Pálmi, vel gert. Já, vel gert. Hilmir tilbúinn að má Reykjan. Góð barátta og keyrið Hilmir. Sterkur Hilmir, vel gert Pálmi. Halli, spila fram. Halli, spila yfir. Spila hann við. Gert Hilmir. Aftur. Og Martin, Natalie. Lipa. Gert Hilmir. Já, og svo Heimir. Þetta var vel gert Gulli. Aftur Heimir, aftur Heimir.
boltan! Í aftan boltan! Hilmi! Alltaf leið! Hattan! Ía, koma við aftan miðjuna, koma! Tutti, aftan! Alltaf seg! Tutti, aftan! Hlaupa! Það er kantinn. Kantinn, Sveinn, Martin! Amelia, Martin! Já, hlaupa með hana miðjuna! Takk fyrir! Ekki hendur og skráði!
is the back. Back.
Skotin. Þessi hérna. Bakka það ekki síðan. Bakka síðan. Henni! Já, vel gert, góður bolti! Já!
Kristinn, komdu hérna. Þú skal taka í höndina þeim öllum. Núna, öllum. Takk fyrir leikistempu. Þetta var ógeðslega flottur leikur og við stóðum allar ógeðslega vel. Og við ætlum bara af stað. Og við erum bara ógeðslega ókvæðar og ógeðslega flottur leikur og við þurfum bara að passa að þegar við segjum inn í tíma það eitt hefur það fólksum það er að leika þess að horfa mannin nei, horfa bóltan, ekki mannin ég sé, það er svona það er bara ekki alveg að við þurfum líka að passa að horfa ok, en við þurfum líka þetta er ógeðslega það var mjög gott hjá okkur við vorum Þrjár mínútur. Og þið tveir eru framlýstakar. Kottu í byrjanlegur. Frammi og stofar. Leikin ekki að byrja þetta. Þetta er nefnilega Af hverju? Við varum líka frammi. Hæ? Gísli er líka frammi. Nei, Máni er líka frammi. Haldur áfram, Þórhall! Og horfðu upp, Máni! Horfðu á Emil, vel gert. Emil, horfðu upp. Horfðu upp. Vel gert, bandu nánu. Ekki lega fyrir út af aftur. Já, begum að Spilku ég! Já, þeim! Aron Mirku, farið hérna upp stundum, svo flögt og halda. Já, alveg. Og senda upp upp Gunnar. Já, og svo Aron. Vel gert, Máni. Og horfðu, Gísli áfram. Vel gert, Gísli á lufti. Emil náðanum. Marin, horfðu, Gísli farið yfir. Flyttu yfir. Aron, tættu bóttin á þig. Það er ekki þarna. Áfram Gunnar. Emil bakka, þú ert í vörn. Tilbaka, já Emil, já vel gert Emil, vel gert. Áfram bóttir. Ég sagði það mér, það eru búin að heyra. Já, farðu Gísli, vel gert. Áfram, já. Emil, Gísli frá, það er alveg, það er ekki neitt varðana. Emil náðanum. Vel gert Bjarni, Emil, þetta út. Brynjólfur. Þú ert enn út af. Íra eftir að hinn kemur út, það var bara inn á núna. Nei, það er þetta fyrir út af? Ok. Það Brynjólfur býtti. Og horfðu upp Emil. Svona, Emil. Máni, horfðu upp.
bakka, Emil, bakka! Hérna Grímur, Grímur! Já, Auður, náðu! Flott, þetta Emil! Emil, finnum ekki til að senda á. Aftur vel gert, Emil. Aftur Auður. Gísli fram! Nei, Gísli, komdu! Vel gert, Emil! Máni, koma! Allt til að Brynjólfur og horfðu! Flott feik, geggja feik. Hlustu! Aron, gott að skipta! Máni, við erum að fagna út í lífsæðina! Máni, við fagnum myndalina. Já, vel gert. Og svo styrkluð. Það komi inn á. Fljótur að senda, skapar við börn áfram! Gísli, við ekki að reyna að vinna hann leik. Það er ekki heitt á haustum. Og Baldur í hann! Vel gert, Emil! Aftur Baldur! Og Emil, já. Og upp, Máni! Já, takk að náðum, Dominík, já! Já, Baldur! Gunnar, klessu! Emil, það kemur að Gísli. Flott, Baldur! Aftur Auður, aftur! Horfðu, Máni! Og spila svo! Já, skemmtilega upp að Já, núna þú! Og horfa svo í! Sjáðu, rólegur. Já, og svo rólegur. Já, ok. Allt í lagi. Máni, spila hún að horfa Baldur! Gunnar! Emil á henni. Vel gert, Emil, og upp! Flott! Flott, sending, Emil! Baldur! Gísli eftir Röddi. Baldur, ég þarf að kalla ykkur nú. Það er tilbúin að fara að hlaupa, það er ekki alveg það mikið. Náðu boltanum, Gulli! Náðu boltanum! Emil! Náðu hlaupið! Emil! Já, hlaupu Gunnar! Keyrðu Gunnar! Enda skora! Vel var ekki að Auður! Emil, þú var frábær í vörðinni. Það er grínast, það er reysir. Þeir eru aðleik! Bjarni, reynum að finna einhvern sem er aðleik! Máni, þú ert frammi, farðu ofan. Já, skor! Skjótt Aron! Máni, framan! Og nú hleypur á stað, Máni, nú hleypur ekki stoppa! Emil, farðu í hann.
Baldur, áfram. Fljótur á fætur, Emil! Tilbúin. Já, skallagrímur, Máni, komdu síðan út. Gunnar, það er í hann. Máni, komdu. Máni, komdu. Máni, senda mig, já, senda hann. Já, Keyrðu, Gunnar, Emil bakkaði. Þarna, Baldur, Gunnar. hlaupið í vörn. Baldur, hlaupið í vörn. Brynjar, núna þú. Vel gert, Brynjólfur. Dennis, takta hann. Ágísti. Dominik, skotu. Það verður ekki smá keppni. Ok, og hvað ætlum við að gera núna þegar Mark væri með hann? Það er ekki að stækka völlin. Baldur, komdu fram með. Að Bjarni, setta bara niður. Og svo farið sjálfur. Já, farið sjálfur. Já, næst strákunum, næst. Já, ítt honum áfram. Og reynir svo að sparka fast. Já, takk fyrir boltan niður. Brynjar, takt hann. Vel gert, Emil. Stoppa hann og linni. Brynjólfur. Baldur, farðu. Emil, hlaustu yfir. Hinum einn. Fara sjálfur. Já, fara sjálfur og skjóttu langt fram núna. Baldur, hlaup á stað. Já, aftur. Baldur, hlaupa. Og skjótum. Skallagrímur, fara inn í teginn. Tilbúin á þig. Gunnar, fara inn. Baldur. Baldur. Baldur, áttu ekki stóran bróður? Já, Emil senda bakkaðinn. Auðun er frí. Gunnar, senda Auðun. Emil, skiltu. Vel gert, Gísli. Hlaustu bara, Máni, Horfa inn í. Vel gert, Dominik. Horfið, Emil, skilti. Gunnar, fara ofar.
myndalina. Hún er örugglega slökkt á henni.
Kristíni. Þetta koma fram hér til saman og stoppa okkur bókstaf. Ég myndi bara skjóta strax. Ok, þú þarf ekki að vera svo langt lótt. Ég veit ekki að skjóta. Það er ekki alveg. Þú getur skjóta fyrst. Áfram. Bóttum mann. Steina Július. Sigurður, hvað til pásu? Ari, fara í hann! Ari, fara í boltan! Í boltan! Atta Kristín! Á móti! Mæta! Kristín! Þú máttu nota vinstri bara, láta vaða! Það er yngri að mátti keppa þetta. Það er bara fínt að æfa sig. Ég er ástætt! Hei, flottur í stöðum! Allar í stöðum! Þetta er hárinu mínu. Július, framar! Nóel, stöð! Nóel! Fara sjálfur. Július, framar! Ekki fyrir sig Hafsteinn, ekki fyrir sig! Ekki fyrir sig Hafsteinn! Kristín, áfram! Áfram, fljótur! Kristín, fljótur á fætur! Boltinn er að koma! Áfram! Kristín, boltinn á út af! Fljótur! Fljótur! Spila fram á því. Tilbaka. Úr klassinni. Július, framar. Hafsteinn, miklu framar, hérna megin. Július, framar. Já. Spilur. Bóttan aftur. Á móti Ari. Ekki Ari, aftur. Takk fyrir. Fyrir skoti. Börn Ari. Elmar! Áttu bara vaða á marki! Hildinni! Aftur Hafsteinn! Július! Börn Hafsteinn! Náður! Upp! Þetta er Gröpsson. Spila, komdu framar, enginn í hér. Komdu framar, spila núna, hérna upp. Já, aftur. Elmar, vel gert, áfram! Július, hvað er? Nóel, komdu!
Alex. Daniel, niður! Ertu hvað þú gerir þetta? Erfið. Daniel, hvað gerir þið? Farðu ofan, þar neðan, kassi. Erfið, farðu þangað upp!
Daniel, geggjaður! Daniel! Aru fyrir aftan þig! Þá gilum við!
Þórir, hérna? Já, mér fannst það. Já, ég er búin að venja með því. Sett Valur, já. Gunnar Valur, góður. Skjóta. Já, Valur. Valur. Frábær. Helgar.
verður rólegur. Þetta ekki út af. En ég ekki verið að því. Þú bara svona móta. Ekki aftur. Jón og Kristján, komið! Valur Kári! Takku! Já. Valur Kári, komdu! Líka taka. Hérna, bolta hérna! Valur, líka taka. Hvað þarf að gera, Valur? Sendu nafna hér! Anna, góður! Höndi mættu! Flottur Höndi! Frábært! Skjóttu! Mættu! Flottur Höndi! Kerry Valur! Valur Egilsson og Heiðarkári, komið! Það pása ykkur! Ég fyrir fyrstur einu sig! Ef þið spyrjið, hvort þið komið inn á, þá er það á mér. Ef þið spyrjið hvort þið komið inn á, þá er það. Ég gleymi ykkur ekki, ég komið aftur inn á. Kemur Kristján! Kristján, góður!
Valur! Valur komið! Kemur! Flott vörn, Kristján! Flottur! Ari, þú passar þetta hinum megin. Alltaf kíkjumur hérna stendur fyrir. Gunnar, þú tilbúin hérna.
Unnar, tilbúinn. Unnar, tilbúinn hérna. Fyrir, móti. Kemur. Það er í stuði, alltaf hérna megin. Ari, hinum megin. Unnar, alveg út í línuna og aðeins framar. Hafsteinn, mannst að passa að fela ekki bak við þá. Unnar, framar aðeins. Alveg út í kanti, passa að fela ekki. Já, alltaf, komdu, lengra. Ekki fela sig. Bótti fyrir, afstæð. Elmar, ekki fyrir. Og skotið. Elmar. Bjóðum okkur. Kemur. Bakka. Gera, passa hérna. Hafsteinn, hérna. Ari. Aftur Kristinn, aftur. Áfram Marcos. Vel gert Hilmar. Hilmar. Ekki svona. Já. Fyrstu mann, Hilmar. Takk inn í. Rekli, fyrstu mann, Marcos. Hei, hver að passa svona á spönginni? Kristinn, hinum með hann. Framan hann. Já, það er með. Bjóðum okkur. Framar, Bjarkar! Hilmar, aftur. Spila í mig! Hilmar, kotur. Ljótur, Hilmar. Kotur. Hafsteinn! Sýsta. Kotur! Steppi! Hérna! Tilbúinir Björkar, Húrakinn! Alvari, Björkur! Tilbúinir Bjóðbókkur, Sleki! Bjóðbókkan! Móti, Ari á móti! Og Freyki! Tilbúinir! Alltaf framar! Afstæð, Kristinn upp! Þannig upp! Róleg Kristinn! Það vinna bara ekki hérna! Kjölið til marka! Flott markið! Aftur Kristinn! Vinna Kristinn! Flott, Bjartur hendur! Næsir! Okkur líka! Spilum niðri! Gott Ríles! Ari, framar! Daniel, aftur! Kera! Ekki stoppa, Valdur! Ekki stoppa! Hræsla, Kristinn! Og yfir, Daniel leit! Og yfir, Daniel! Aftur! Vel gert, Kristinn! Unnar! Úti! Hægri kant. Kristinn! Elmar, Arta, hann er nær!
Aftur! Lótt, Markus! Daniel, aftur! Daniel, Ian! Vel gert, Líkar! Hvað segir þið? 1-0. Daniel, over! Daniel! Breki, vel gert! Tilbúinir, Líkar! Tilbúinir! Þeir einn sport, tilbúinir! Breki, að máma sjálfur, tilbúin! Hún tífunum, takka hann! Nei, Breki, ekki rættu! Vel gert, Líkar! Spila bara móturum, það er ekki hættur. Arra! Ari, hjá þér. Hérna, Skatti, farðu nær. Arna, farðu nær. Skatti, farðu nær. Spila, Breki, spila. Flott. Flott, Markus. Allt í lagi, Hilmar. Finnum plás. Hvað varst það? Flott, Kristín. Flott, Kristín. Kristín. Kristín, áfram. Framar, unnar. Tilbúinir, Breki, bakki. Flott, Hilmar, bolti. Hanna, já. Flott, Hilmar, vel gert. Sterkur.
Daniel, kott upp. Daniel, út af. Inn og út. Kemur! Ekkert! Þú! Hóra boltan! Já! Ekkert!
Skett. Og í burtu, í burtu. Haha, Mats var ekki að fylgjast með. Áfram, Kaja! Geta ekki svo bara. Áfram! Kaja, upp! Allar! Já! Stelpur! Kaja, har du til høyre? Takk til hata! Gett yngvar! Lima. Kaja. Gett Kaja, áfram, aftur. Stelpur! Komum framför! Okej, áfram, stå! Gett Kaja, áfram! Håll bollen! Ja, upp, lyfta! Okej, leppa! Nå honum! Ett upp, ja. Här är det!
Já, upp, hlaupum. Já, eftir það. Kæja, taktu boltan. Já, vel gert. Inga. Inga, komdu. Takk í því bara. Við erum með þetta. Já, óvært. Okay. Okay. Lyftu. Sterk. Vel gert, Kaja! Áfram! Kom eitthvað! Vel gert! Hjálpi! Taka boltan! Vel gert, stelpur! Vel gert, Jófur! Má ég taka? Má ég taka? Þú átt að taka því. Valfríður, hvað er það að taka maður? Passa hérna! Passa, þarna! Tilbúin! Já! Alla leið! Keyra svo! Já! Vel gert, alla leið! Já, ná hann upp! Kæja! Kæja, áfram, stelpur, áfram! Miðja, stelpur, miðja! Harpa, miðja! Áfram, fram að Kaja, taka boltan! Líka, vel gert! Og tappa! Náru! Áfram, vel gert! Aftur! Kaja, taka boltan! Miðja!
miðja.
Áfram bara,
bólinu. Axel!
er lagi að henda einn auka inn á? Já,
Ég get dansað. Eva! Silva! Lítið þitt! Silva, lítið! Dóttir! Elsa, stað! Elsa, frábært!
Bjarnar, tilbúnar. Tilbúnar. Verið grimmar að pressa. Koma, ekki hótt. Já. Hei, kassi, Tilbúnar, ára, stöðgjöfu boltar. Stöðgjöfu boltar, byrja strax. Og núna, farið ára. Ára. Ítum móti, koma. Koma, grippa. Hála á boltarinn. Gjörn. Ákveður. Já, náður. Ákveður.
með taktið. Spila bara, sjáðu. Höfum bara. Já, Grímur. Adda Tára, Svelgir! Voltar það. Njátt að markinu! Góð vörn þarna. Áfram bara. Spila líka!
Taras, skal du spille? Aftur!
takk líka það. Geggjaður, strákar, sem takk fyrir leikinn. Geggjaður leikur. Vel gert, strákar. Strákar, þakka fyrir leikinn og koma hingað. Flottur leikur, strákar. Takk fyrir leikinn. Strákar, koma svo, flutur. Heyri, Valur, komið. Oddur. Já, það er stöðleikinn. Heyrðu. Já, heyri, strákar, komið. Heyri, allir heyri. Fimma. Karla. Einar. Þið voru geggjaðir, allir. Nú þá taka, allir hendur inn og þið munið 17.
Stoppa, og það auka hraðan. Upp á þarna. Ok, halló, stoppa, áfram. Stoppa, af stað. Kom ég, gerir svona. Ég klappa og auki hraðan. Upp saman, tappir. Þetta er hérna. Er með strekkiband og eru hérna norðurskipti og eru mörkinu og losna með. Ekki maður. Akkur er það svona fast zoom hérna hjá mér. Nei, já, þetta er skjálfur. Nej. Stiga Magnús, stiga. Aron, láttu bara segja það, skýttur. Byggir mann. Aftur með einn mann. Aftur með einn mann. Halló, leikmaður, fyrir framan ykkur. Aftur sér, stiga. Komdu sjálfur, það er enginn hér. Sáum við með boltan. Komdu gott, Jatti hjálpa. Magnús, Kom
Heddi. Einu að passa mannin, Korfi. Nópa sendi. Það er 17. Birgir, hvað er stuðna hérna? Vel gert, Viktor. Birgir, hjálpa! Birgir! Birgir! Magnús! Hann har hotstjarnan, Magnús! Nästa man, Ulver, press. Bara hann yfir, besti byggjandi með. Nei, Benni, þú tæra mig. Ég ætla að taka boltan. Viktor, niður! Ekki senstig! Guður, Haukarsson Aron, setur boltan niður. Setur boltan niður, Haukarssona. Breytt Viktor. Hægt af stað, hlaustu núna af stað. Gatti, hægt af út og svona, snúið við og hlaustu þangað. Það var sendingum.
var. Bergsteinn, í fyrstu flankur, stótti yfir. Þú ert þennan mann, Staukan, þú ert þennan mann. Stofi! Nei, Birgir, áfram. Birgir, koma með honum. Birgir, hlaustu með honum. Birgir, þú verður með honum. Þannig. Bergsteinn, pressa með honum. Birgir, þú verður að banka. Birgir. Birgir Jaki.
Daniel. Þetta er vendur. Emil og Rúrik. Rúrik, ofar Rúrik. Rúrik. Keira Oliver, keira bara. Alltaf leið. Oliver. Rúrik, skilja aðeins ofar. Aðeins ofar, Rúrik. Dóttir Oliver kemur. Simmi og Oliver. Já, keira sem Rúrik, bara hlaupum bara. Keira Oliver. Markus, þú vinstra megin í vörninni. Kom Simmi klár! Mark góður. Farðu ofar sem ég, alltaf ofar.
Aftur Emil Óli, vel gert, aftur Emil. Finnur! Finnur! Simmi! Komdu nær mér. Spila fram Simmi. Flottur bolti maður. Simmi aftur. Nær Úrik. Marcos, skotið!
eða Óli. Hlöftu framar Óliðar að markinu. Daniel, farðu Daniel, farðu! Mattias. Farðu Simmi nær markinu. Dóttir. Kassin og kjörn út í kjörn. Hvað er lengur? Alla. Eina. Já, það er Benna. Fram Simmi, fram! Senda fram! Og fram Simmi!
Daniel!
Daniel, ekki skila bolinn eftir! Daniel! Ánika dekka! Áfram!
Ha? Já, prófaði það. Það er hann komið hólskip. Já. Benjamin! Vörn! Benjamin, over! Benjamin, stopp! Áfram. Gleich. Birgit! Aftan! Birgit! Báðir! Stíga! Ekki líðan! Koma! Hún er slæpað. Hvað var fyrst?
áfram Arnór, koma áfram Arnór! Það er gula húa. Gula húa með buff. Það er gula húa. Herre, hvað er það að leið? Hann er í dag. Stíga! Hendur! Áfram! Magnús! Þetta er Nei, hei! Arnór! Arnór! Þetta er þetta! Þú ert mér! Komið mér! Magnús! Magnús! Varamann! Innan með varamann! Hei, stopp! Stopp! Hei, hei, hei! Dómarinn er að flauta! Við erum að hlusta dómarinn. Ég mátt ekki spila sjálfur úr því. Flauta, allir að halda. Gerri! Hei, passa för närmare! Närmare! Hej! Baltasar! Baltasar! Vi ska försöka ut för hjärta. Från hjärta. Okej. Hvar var hann hérna? Já. Herri. Hei, flott stráðar, höldum áfram, margir alveg að koma, þetta er að koma svo.
Horfa eitt og horfu upp. Þetta móti, Gabriel minn, þetta móti! Gabriel, höfðu, séðanum fram í markið! Kassi! Stærð, Aron, lengra! Gabriel, höfðu inn á núna! Já, koma Gabriel, komdu! Gabriel, komdu! Horðu! Gabriel, inn í! Núna, Viktor, Víkingur! Æring, áskjöðin! Sigurjón að bíða alveg. Framar Gabriel minn, Gabriel, framar! Nær manninu nú Víkingur, nær manninu þarna. Aftur, Eyþór! Víktu Sigurjón! Alvar einfalt! Starri, á, horfu! Sjálfur! Ofar Elvar! Já, ofar Eyþór! Skjóta! Einfalt bara, einfalt! Já, horfa svo, ská! Gabriel lengra. Höfðu svona markinu. Hver er Gabriel? Æring, þú verður að hlaupa hraðar í vörn. Elvar, komdu! Hlaupu! Bara stað, horfa ská. Horfa aftur. Sigurjón, maðurinn fyrir aftan þig. Gabriel, skjóta, Gabriel. Hakka, Gabriel! Horfa úti, Gabriel! Óvars minn og bakvið! Horfa! Keyrðu það! Ekki á milli ykkar, kom on! Ströggla með þetta hérna. Já, sjálfur, kom on! Á stað, hra! Aftur, horfa upp! Sigurjón, Sigurjón, komdu, ég á ekki að taka það. Bara framar, Aron! Spila! Já, alla leið, til 2 mot 1. Svona, já! Gabriel, komdu! Hvað er ég aftur inn á?
Bóas og Eyþór, ekki að nálægt hvor öðrum. Bóas, út í hliðina. Fara á hann. Slöpp á. Óliver, miðjan, hlaupinn á miðjuna, passa på örfina, niður um bíðu. Bóas, hvað maðurinn? Aron, hreyfa sig, Aron, Óliver, hreyfa sig, án bolta, vona já. Og spila tilbaka já, og sig, Aron. Rólegur bara líka, rólegur. Og hlaupinu, Aron. Maðurinn, ekki taka boltan, verðstu út. Spila. Aron. Já, rólega bara. Bíða Sigurjón, bíða Sigurjón. Sjáðu! Þetta fyrir Víkingur. Horfðu. Ekki að botti. Bæring koma ákveð. Næsti, maður í bak. Já, maður. Kom Elvar ákveð. Ekki. Kom Elvar. Elvar áfram. Standa. Koma Bæring, koma. Já, Bæring. Hendur. Ekkert mál. Sjálfur. Horfa svo. Já, einfalt, strax til liðan. Já, Stefán. Tilbaka, Óliver Gabriel. Kemur vel spilað. Sigurjón, góðu. Darri. Elvar strax. Aron, sérðu mennið þarna? Kemur. Bæring, komdu. Hei, Aron minn. Gabriel í vörn. Bóas, frammi. Gabriel. Elstu mannir, Gabriel, maðurinn. Elsta. Elvar tekur Bóas fram. Þetta var geggjað þau. Passa á sig. Eyþór. Kemur, góð tilraun. Kemur Gabbi, góð tilraun. Góð spil á það. Óliver, þangað. Hleypur inn á miðjuna. Þetta Óliver, núna! Einfalt. Kiki. Næsti, koma Bóas. Bíddu Aron. Bóas, koma náðum. Já, vel gert, horfa. Víkingur Gabriel, hleypur tilbaka. Víkingur, Gabriel, tilbaka. Bóas, þú tekur. Barði framar, Eyþór inn í. Þetta að hugsa. Inn í Elvar. Darri. Víkingur, Gabriel, hvað, þú ert ekki með neitt mann. Darri. Víkingur fyrir maður fyrir aftan þig. Full. Darri, rólu. Víkingur.
Í stöður, draga sig út Gabriel. Já, horfa Gabriel. Miðja áfram. Eyþór, það er ekki. Eyþór, Elvar, minn, róður. Gabriel, hvað er maðurinn? Elvar, rólu bara í. Elvar, koma, vinnumann, já, næsti. Já, næsti. Já, það er aukaspyrna, já. Viktor. Gabriel, tilbúinn. Bæring, bakvið. Snöggur! Úti! Strax! Takk fyrir leikinn, strákar. Koma Víkingar, svo. Rosalega flott, strákar. Það er hörkuleikur. Gabriel, koma.
Aron! Nú er boltinn frammi, hann mátti fara fram. Einar inn í. Já, fínt. Hafþór talaðu, Hafþór. Og Jón markið, út í vörn. Óttur, Helger. Jón, þú mátt mæta hérna. Góð Ísar, Emil, næsti. Rólegur. Jón, mæta. Já, stækkum völlin. Jón, út. Erik, þú mátt labba með bolta. Ækilegt Jón. Spila, Helger. Harra á boltan. Hendur, já, frábært, Helger. Það eru klárir. Helger, fram, Helger. Aftur bara, flott. Kargundur. Helger, Einar. Spila. Flott, Emil. Spila núna! Ísar, þú múið alveg koma upp og hjálpa líka. Þarna, vel gert. Já, þeir eiga, Ía, tilbaka. Emil, þeir eiga. Það er svæðið hérna sem er opnið. Einar, nú múið þú laupa fram. Einar, Aron, sér hérna, lýst einingur. Aftur. Flott, Ía, stækka völlin. Ávar núna. Aftur, koma! Vertu bara. Já, innan aftur, koma, ákveð. Frábært. Aftur á móti. Kemur. Áfram. Einar, góð sending, Emil, vel gert. Einar, þú voru að bakka þig. Einar. Vel gert, Ía. Emil, hvað er þetta að vera?
boltan. Fínt nokkuð. Vel varið. Strax bara Aron. Bara sjálfur Aron. Emil bolti. Næstu Jónjón, bolti. Hættast Jón, hættast. Innan, hlutu. Boltan. Svona Asli, flottur, aftur í boltan. Asli, Tía, Asli. Aron. Jakob, hinum einn. Rólega bara Hilmar. Tala saman. Ekki allir Jón, bara hérna með hann Jakob. Jakob, vel gert Emil, óopið. Jakob, lástu sem við kjærtum það. Jakob. Hvað heitir þið? Aron, setjum mikli. Sjöruna. Gott, taka við hannum. Stopp hann, já, og svo stopp. Reyn aftur, og spila bara tilbaka líka. Hilmar aftur. Og spila. Ráður, hjálpunum. Æ, vel gert Hilmar. Kom að vinna hann, Hilmar, áfram. Áfram í boltan. Aftur. Kemur. Ísak, kom inn. Verið hér, strákar, Emil. Aftur. Einar, þetta á. Hann að fá boltan. Þarna, já, flottur. Glæsilegt. Einar, Jakob, horf á boltan. Kom áfram. Boltan á miðju. Einar, þá þú hans í vörð núna. Ísa, verð þú hans framar. Rættu hérna. Þú sótt núna. Hólmar. Ísa, bjóða þig. Spila. Sjálfur. Aftur, meira. Heiðberg!
Jakob hérna. Móta. Fætulega, inni. Ofar, Jakob Óttar, ofar. Jakob Óttar, ofan. Þú ert alveg ofan í Hilmari. Það er hendur. Jakob, farðu hann í skóð. Ísak, bökum aðeins. Jón. Jakob. Bökum aðeins. Atli, farðu út. Atli, farðu lengra út. Atli, láttu boltan vera, farðu út, koma það. Ísak, máttu, þú ert inn á hægri. Kom hann í spil svo. Fjölnismenn sem þú sundar? Hvað sér þau? Ertu fjölnismenn oft sem þú sundar? Nei, ég sé ekki hérna. Við erum að reyna. Þetta er bara að tapa alltaf mikið stótt og þetta er bara að óþegja. Það er ekki nátt. Hörru, hæ? Hvað er þið? Bara voru þetta með stundinu. Vakandi, Tómas, vakandi, Baldur. Jón. Gunni. Tók hérna klassa ræði. Aflokið er tilbúin. Aflokið byrjar. Kommer framar, kommer fyrir ballin. Setta fyrir.
Gott Aldi! Hvað er þú að vera núna? Hvað er þú að vera? Þú verður fram með það ekki. Við verðum að hafa eitthvað til að gefa á. Hvað er það lausum menn? Þorsteinn laus eða Baldvin laus? Baka! Baldvin, getum við komið hérna til mig? Komið hérna. Ok? Allt fínt, jákvæði. Fínt. Ok, jákvæði það. Horfa boltan. Hendur. Vá, geggjaður. Hvað er þú að vera? Það stundum upp. Arti, kannski ekki fyrir það. Og löpa. Ja, det är sterkur, glæsilegt aðeins til. Gabriel! Ja, fint! Johnny, nu är det rätt väg. Få till lika! Frosti! Du verður að heifa það aðeins! Ja, men kasta Alfred. Fullt med! Bra Alfred! Gabriel! Gå Dalit! Kom ut! Ja, men kasta Alfred. Så smått riktigt man har sett. Ja, Filip, ta det! Mikael!
strákar. Fljótir.
Byrja. Okej, pröva roligt. Backa David! Kera! Kom skottet! Skottet på marken!
ekki þurft þeirri sem það var. Adrian, já, þú mátt fara með, annar ykkar, þú er Kitty. Ákveðin. Betri vörn! Ákveðin í boltan! Boltin við, þú er að ná honum! Spila svo! Ekkert Aron! Ómar, þú er aðeins áspilari! Ómar, passa! Moment, hij trekt het voor. Kom, Karel. Kom maar, neem het. Wat gaat er van jou? Ja. Goed, je moet het even.
rétt, Ómar. Aron, Breki, hvernig er þetta? Já, þetta er maður, hótt í bóttan. Aron, farðu framma. Þú ert frammi Ómari. Rokki, þú býður aðeins. Aron, komdu, Ómar líka. Adrian, hjálpa Ómari.
Hey, kom maar Hinkje. Lekker binnen het smal. You're good. Kasta strax! Hendir! Ágir! Fíla setta niður, fara í stað! Ísum fenginguna! Allir saman! Fíla fara fram! Ernir inni! Horfabottan! 2-1, 2-1! Ernir inni! 2-1, koma! Frekar þeir! Hjalti tekur, far þú! Hjalti á stað!
Okej, tillbaka, Brynjar aftar! Brynjar aftar! Aftar! Það kemur, Danni minn, það kemur! Ákveðin! Brynjar, Líka láta Danni vita hvað maður gera! Hlustu ekki þig. Það gefur sonur minn. Hann hlusta minn svona. Allra eitt, kjálpi, fættu þig, tilbúin í vörn. Fram á við. Fram. Góð sendi gólfið kemur. Brynjar aftar aðeins. Við erum átt að fara. Kastur með lítinn tígur. Aldrei, Hjalti, stóra vörn. Hóra boltan! Herru, lítið vörn. Hjalti, lítið vörnin. Brynjar aftar! Ólfur, kom yfir. Gott Hjalti. Strekur. Aftar! Brynjar býtt í vörn. Erdir aftar. Tilbúnir. Erdir var lengra frá. Gunni fara á stað, horfa á boltan. Fara á stað maður. Já, Erki tegur. Daniel, náttaði. Þið fara nær honum. Það er aftar, Gabriel, aftar. Ég var nála. Aftar! Jú, þú var að segja var aftar. Erdir að má líka sem tilbaka. Jó. Hjalti kom tilbaka. Brekir. Það var ekki Gunnar. Ólfur
Hei! Erni! Byrjar ekki. Ernir! Ekki fela þig! Sjáðu yfir, sjáðu yfir! Gerðu, Alex, bringðu sig með. Koma móti, áfram! Já. Bra! Erni, komdu nærri maður! Þetta er hlautur, fylgdu sendingu. Hei, velkomin, velkomin! Kemur, kom aftan! Hei, kemur í að! Hei, stóð þér! Já, þú ert frá kringur! Gæti verið með honum! Eldur var ofan með honum! Frábær aðeins! Oliver! Brynjar, far þú! Ákveðin! Höldum áfram! Höldum áfram! 1,5 mínútur eftir. Jó, ég er bara, við erum ekki búin að spila rétt í 10 mínútur. Hei, strax fyrir Hjalti. Oliver í vörn. Hjalti, ekki leiða hún að fara í aftur. Brynja, fara niðar. Fara aftar, stíðu, fara aftar, fara aftar. Lengra frá, lengra frá, lengra frá. Svona, já. Ekki leiða hún að fara hóna. Brynja, strax af. Já, ég var að segja það. Ég bara tökur upp fjöldur og nýta. Næstu leikvíti byrja. Alveg gulur. Ég er gulur! Ég er Minions! Hvað sérðu?
svona móti víkingu. Það er einhver að gleyma sér. Herru. Herru. Hei. Hei, sjáðu þið. Í síðasta leik, ógeðslega erfiður leikur. Gáum samt ekki út. Náðum að skora 3. Nóðum við tapa. Núna spilum við bara alveg eins. Náðum við heldum alltaf áfram. Það var ekki svo mikið að gefast upp til að vinna. En við heldum alltaf áfram. 3, 2, 1, í. Það er ekki númer 5.
Ívar, bakka manstu. Ívar, bakka. Ei, Siggi, þetta verður að mæta boltanum. Ívar, hvað er þetta?
Good
Bökkum á honum. Inni. Og klárum. Dennis. Aftur, Allir. Kom aftur. Hansen. Okay, ekki um þá. Fram. Á alla, fram. Hansen, fram. Löpa. Okej, Vengard, bökkum, Jón backa. Okej, sätt dig ner. Bengt, lyft dig fram. Lyft av prov. Kom här, Hansen. Okej, Vengard. Löpa. Gå an honom. Ikke nu. Alle, kom fram med. Elias, sluta. Avslut. Hej, Johan! Öster! Löpa! Johan! Håll fram! Johan, skjuter! Hålla! Skjuter! Löpa! Alle, klara, skjuter!
Fram!
Marino, tafta! Mano, pitti frammi! Marino! Mano, pitti! Sistemi! Logan, sistemi!
Tökum við að þetta fresta restina leikjum til í fyrramáli.
verður að vera vott yfir það. Rótið sig. Leiktir í gegn. Elmar! Arnaldur, komdu það! Hvortur hérna með ekki? Já. Sko, eftir að festi svona, sko. Nei, Birgir, alveg út kæmni. Kristoffer, alveg yfir línunni. Alveg yfir. Sölvi, hvað er samar og öllum samar, skilfuði. Holmar, þú kom einn aftur hliðar. Einn aftur hliðar, Holmar, lengra hingað. Pétursson! Dómar, er ekki að byrja bara? Byrja bara. Þetta er að þessi líf færi og líf. Ákveðir! Flott þetta, frítur við, koma íta. Ákveð, Ákveð! Já! Torma bóttur! Kláru mót gæsti. Ekki verið svo faglega ákvörðun að slíta mótsögi aðeins á stefnu. Skúlaleikin með punktunum með Bjarni og Sölvi stjórna, hlustum á það!
Kristoffer, kom du! Og Birkir, kom í vörðina! Pálmar á miðjuna! Hilmar! Hilmar! Hvað er það? Hann er bara búinn. Rústum þessu! Hvað segir þið? Nei, klára þetta. Það er bara... Akkinni, Háká! Jóel, aftan! Vertu duglegur! Flottur vel maður! Flottur duglegur! Ákvar valla! Herri Jóel, sýttu bara frammi! Hei, strákar! Vörn, strax! Hólma! Hei, sýttu þig! Sölvi, skjöldu vörninni! Akki, frá! Óttandi Kristoffer! Kemur! Óttandi Sölva! Óttandi Kristoffer, kemur! Helge, Kolmar! Rúrik, áfram! Rúrik, hvað svo bara bósta fyrir þá er allt ykkur drætt?
Hummer!